This event tonight here in the Drive location in Berlin marks our start of our communication activities on the occasion of 75 years of Porsche sports cars. So this is a special event tonight in the beginning of a wonderful year 2023, where we have a lot of things in mind and to start to celebrate. Herzlich willkommen, Oliver Blume. Träume verändern die Welt. Ferry Porsche hatte einst den Traum von einem Sportwagen, den es so noch nicht gab. Und schließlich baute er ihn selbst und legte damit den Grundstein für eine traumhafte Erfolgsgeschichte, für den Mythos Porsche. I dream about freedom in the world for my family, for our business. Mein Traum ist, dass jeder Mensch seine Träume ausleben darf, weil ich glaube, dass man dafür eine ordentliche Portion Mut auch braucht, um sich von den ganzen Zwängen auch der Gesellschaft zu lösen und seine eigenen Träume wirklich zu verfolgen. Actually, I'm very satisfied with my life and I have a lot of dreams, but I want to keep my dreams. Because if you achieve a dream or you get something, the dream is gone. My dreams are to stay healthy, me and my family, and to have success at my job at the highest level for as long as possible. I feel like my life is like a dream right now. It's a lot of fun. I'm experiencing a lot of new things, and however, I've said that I want to do more films, and that's my dream right now. I would definitely say that being a designer at Porsche is the dream job. To have dreams is to design the future. It starts with a dream. First you dream and then you try to bring this to reality. So that's the basis for exciting products. First of all, I'm very happy that we can live our dream by doing music, that we can tour again after this long period of COVID. Ich träume extrem viel. Für mich sind Träume auch so ein bisschen kleine und groß gesteckte Ziele, um ehrlich zu sein. Wir wünschen uns alle Gesundheit, Ruhe und Frieden. Ich glaube, das ist das in diesen Stunden vor allen Dingen das Wichtigste. My dream started many years ago when I had the chance to drive in the 911 Porsche car of my brother. And he challenged me to speed and to experience the performance of the car, and that catched me. Und vor allem, hören Sie nicht auf zu träumen, denn Träume können wahr werden. Dafür stand Ferry Porsche vor 75 Jahren und dafür steht die Marke Porsche heute, morgen und in Zukunft. Vielen Dank.